je dormais, quelquefois je dors, mais tout de même mon cœur veille. Quelqu'un m'a crié du dehors, ouvrez, cœur, pleure, astre merveille. J'ai répondu d'un son malin, la faire voir reconnu. J'ai quitté ma robe de lin, puis vous ouvrir, je suis nue. J'ai parfumé mes pieds lavés préalablement dans la neige, mes pieds blancs sur les noirs pavés pour vous ouvrir les salirèges. J'ai dit, mais je suis vite ouvrir, contre lui je suis toute forte. Il avait su, j'ai cru mourir, et quand j'eus refermé la porte, mes doigts avaient sur les verrous le jet de la myrrhe sauvage. J'ai pleuré dans mes cheveux roux, et me suis griffé le visage. Pas un instant sur moi ne se fixait ton œil. Ira-t-il devant moi toujours comme un chevreuil? Voici qu'elle commence à remonter l'enfant. Mon bien-aimé, je t'ai cherché depuis l'aurore, quand te trouver, je te trouve, et c'est le soir. Mais quel bonheur, il ne fait pas tout à fait noir, mes yeux encore pourront te voir. Ton nom répand toutes les villes principales, ton souffle unit tous les parfums essentiels, tes moindres mots sont composés de tous les miels, et tes yeux pâles de tous les ciels. Mon cœur se fend comme un fruit tendre et sans écorce. Oh, sur ce cœur, mon bien-aimé, qui te cherchait, viens te poser avec douceur comme un sachet, puis avec force comme un cachet. Dans le rond de l'enfant plein, elle se mouille. Comme un cachet d'airain, comme un cachet de nuit. Femme, je sourasse, car les rayons du soleil sont très vifs. Fais-moi voir dessus. Je croyais que les huit, et cet homme en est un, cela se connaît vite, ne pouvait pas, avec quiconque, et si chez vite, avoir le plus léger, le plus lointain rapport. Notre pain, c'est pour eux de la viande de porc. Un miel dont Astichem, l'abeille, aurait sa russe, serait du sang d'oiseau pour eux. Or, cette cruche qui toute fraîche sort d'un Suisse samaritain, et que sur son front vide une païenne tint, tu devrais l'écarter d'un geste exécratoire, au lieu de demander... Je te demande à boire. Ton dégoût par la soif est donc diminué. Sache que tu serais beaucoup moins pollué en foulant un reptile, en touchant un insecte, qu'en étant secouru par quelqu'un de ma secte. Non! Quand tu m'en prierais encore jusqu'à demain, je ne descendrai pas la cruche sur ma main. Elle est sur mon épaule, elle est bien, je l'emporte. Adieu, les liégères sans cadeau, sans escorte. Si tu m'as pris pour Rebecca, tu te trompes pas. Tu dois avoir bien soif, mais tu ne boiras pas. Tu vois cette eau limpide, si limpide que lorsqu'il en est plein, le vase semble vide, si fraîche que l'on voit en larmes de leveur, en perles de clarté, ruisseler la fleur de fraîcheur que l'on porte pentue par tous les pores fins de son argile fille. Cette eau qui donne soif, rien qu'avec son bruit clair, si légère qu'elle est comme une liqueur d'air. Eh bien, cette eau, pour toi, c'est la loi dure. Cette eau pure, cette eau si pure, elle est impure.